Litla saumastofan fluttinga í Strandgötu en hún hefur stækkað svolítið í liðin, ekki satt? Jó, hún byrjaði fyrir rúma ári síðan, heim í bílskúr og þetta átti að vera allt voða lítið og grútlegt og notalegt og gaman en eftir nokkra mánuði í bílskúrnum þá flutti hún í Sunnuhlíð og var þar í heilt ár og stækkaði og svo komin hingað og orðin helmingi stærri. Í hverju felst svona starfsemin einna helst? Við erum bara að sinna nánast öllu sem kemur inn á borð til okkar. Það bara allt frá sérsaum og í gardínur, setja mikið milliverk í rúmföt. Við erum með dimmiteyringar, við erum með alls konar viðgerðar og breytingar og minnka jakkaföt og stækka og bara allt sem þarf að gera sem álaga fer í fattaskapnum hjá okkur. Já. Og það nóg að gera á öllum vígstöðum? Það bara alveg fullt að gera. Það já, alveg feiki nú. Hvað þá fólk að hugsa meira þetta eftir hrun? Fólk hægt að kaupa kannski alveg nýtt, meira að gera við og laga? Fatnaði náttúrulega orðin dýr, þannig að það komið alveg til laga og breyta og nýta þetta gamla. Það meira í því að nýta þetta gamla, breyta því. Og svo náttúrulega verið að kaupa nýtt og panta netinu og það passar ekki alveg. Ekkert alltaf, þannig að það þarf aftur að breyta því líka. Það gott að leita til ykkar? Já, gott að leita til okkar, já. Reynum að laga það. Svo ef við erum komið kjóla af ömmu og jakkafötu afa og láta laga á eitthvað. Unga fólkinu finnst það mjög mikið sport. Það ekki endilega að spara, heldur bara þetta svo flott. Já. Og þið hafið nýjustu græjur til þess að vinna sig? Já, nýjar, kannski meira gamlar. En við erum ágætlega græjar, svona. Það vantar alltaf eitthvað, en við erum þokkalega græjar og það þýðir ekkert annað en að vera með þokkalega græjur. En veit fólk af ykkur hér í Strandgötunni? Á Salareitnum? Við erum svolítið að kynna okkur, sko. Við erum mjög sýnilegar hérna. Fólk að droppa inn á götunni, kíkja hvað komið hérna. Fólk hefur mikið áhuga á því. Það sér að það hefur eitthvað breyst. Það voru innréttingar hérna undan og það var nelt mikið fyrir glugga og svona. Nú þetta orðið svona sýnilegar að sé eitthvað að vera hérna. Þetta svolítið merkilegt hús. Það hefur mikla reynslu. Já, þetta merkilegt merkilegt hús. Það var byggt hérna 1915. Óskar Sigurgeirsson, hann setti vélsmíðastofn sem byrjar hér og hann hérna alveg fram til 1940. Þá sameinast hann Odda og flytur niður eftir. Þá kemur hérna gúmmídekkjaverkstæði IKEA. Þeir eru hérna eitthvað fram og svo búið að vera hérna fiskbúð og innréttingar. Það búin að vera mikið, eða nánast eingöngu iðnaður og svo þessi fiskverslun hérna. Og gluggarnir eru upphaflegir? Já, gluggarnir eru upphaflegir og hérna, húsið hefur mikla sál. Okkur líður rosalega vel hérna og fólk sem kemur hérna inn, það svona, já. Gaman, fólk að koma líka bara inn til þess að kíkja á húsið, skoða það og fá að forvitnast húsið. Finnst það spennandi. Já. En þið eru ekki bara tvær, það hér, þið eru þriðamanneskinn, ekki satt? Við erum með hérna kjóla og klæðskera Svein. Já. Þannig að Bylgju sem með okkur í þessu öllu saman. Já, Bylgja, hvað ert þú að föndra hérna? Heyrðu, ég bara að sauma. Kjóla, jakkaföt og bara það sem fólk ber svona sérsögn. Ég kjóla og klæðskera Svein. Útskrifaðist 2004 minni mig og var bara heima í bílskúrnum eins og þær og hef svo verið bara lítið, bara að byrja aftur. Og hvernig það var að koma hingað til þeirra? Það náttúrulega alveg rosalega gott að vera hérna hjá þeim. Okkur líður mjög vel saman og gaman að bara blanda saman. Við erum ólíkar og mjög gaman að blanda saman. Og ég hérna reynda bara hálfan daginn. Svona að reyna að koma mér á stað aftur eftir pásu. Þannig að þetta bara rosa gaman. Og að gera alls konar sýnishorn og að vinna hálfan daginn í föndru. Það 12-6 út í Sunnuhlíð og þar kynntust við. Anna kom til mín til daginn og spurði hvort ég vildi ekki koma með þeim í aðstöðu í saumastofu. Og mér varst það bara mjög sniðugt að fara að koma mér á stað aftur.